If you're watching this video for the first time, make sure you subscribe and hit that notification bell. Yo, Candy, nuh yuh friend, yuh know. Yo, Rasta, nuh bother wid di bag a chatting, yuh know. Yo, Candy, hold this. No, hold on fi yuh. Yo, Rihanna, come mi talk to yuh. Yuh know seh last night mi nuh sleep good none at all. Yeah, and mi nuh think mi waan do one more night yah so. So mi think di best thing fi do, a just gi Candy gun. Him done have one big gun already. And mi think seh him can monitor Yeah, man, she di two Rasta dem. Yeah, mi think him can monitor di two Rasta dem till police come a morning. Alright, then mek wi get and come then, no? Mi and Rihanna decide seh wi a go home, yuh know. So hear wah yuh a go do. Watch di two a dem till a morning. Yeah, man. Police will come pick dem. Alright? Yeah, man. Rihanna, go fi one chair mek Candy siddung pon. Mi know seh yuh a nuh really gun woman, yuh know, yuh a bartender. But mi know yuh can do it. Mi confident and believe inna yuh. Yeah, man. Mi can deal wid dem case yah, man. A policeman and soldier man mi used to deh wid, yuh know. And a policeman buy mi mi bar. And him used to show mi how fi shoot di gun, yuh know. So mi know fi keep it pon cock. Rihanna, yeah, come wid di chair now. Di chair, yeah? Weh fi put it? Put it right there. Alright. Alright, wi nah tarry, yuh know, Candy. Just do anything. Come on, Rihanna. Settle yuhself and mek sure seh I do it good enough. Don't seh a word. Yuh know some person like yuh, Candy. Dem a hold up gun pon wi. Mi nuh like him. Yuh know some bredrin like yuh, Candy. Dem a hold gun pon wi. Mi nuh like him. Yo, all dem a beg mi not fi hurt yuh, seh mi nuh hurt yuh sister. Yuh mad sister, cause a bare mad thing gwaan, yuh see wid gun and, yuh know what I say? But mi a seh though, yuh know seh, right yah now, wi a good people. Enough time mi gi yuh tip when mi buy things like bar from yuh, yuh know. Yuh a mi favourite bartender, yuh know. Mi nuh understand how yuh a deal like so, yuh know. I just come fi some food. And true mi know seh unu nuh kind, mi did haffi use di weapon. But I went go pay back some money afterwards still. So wi intention was good. Wi just go about things di wrong way. Mi nuh sure bout weh yuh a tell mi seh, yuh know. Yuh can tell mi anything and try fi convince mi, but mi nuh fool. Yuh come in, yuh stick mi up. Mi sister come in, yuh stick him up. Mi bredda-in-law come, yuh stick wi up. A what kinda gun point unu have pon wi? A wah happen? When it come to food, food in a time like this, food is needs. Yuh know what I mean? When yuh come at di bar, yuh want a drink, but food, yuh can't do without food. 3 day without food, mi nuh think dat healthy. So mi know seh a girl di part have food, wi can't feed more than half a di neighbourhood because yuh have it, yuh know, yuh hardworking. And wi hardworking too, but yuh a woman. When mi go deh, mi a get extra money. So mi know seh yuh have money and yuh money a come from foreign. Mi know seh yuh man a foreign, yuh husband deh a foreign and things. So, yuh like mi now as a sufferer. A simple mathematics, mi have dem thing yah. And dem thing yah deh a Jamaica di most. Yuh know what I mean? So mi just a use it to advantage, but mi nah kill yuh. Mi nah hurt yuh. Yuh a ghetto people like mi, so wi just a sort dem. Wi just a use yuh protection, wi deh a protect yuh smartly, but yuh never deh a see dat. Protection? Yeah, mi a protect yuh. Bredrin like yuh though, cause from yuh come out a di bar. Speak for yourself. Wah happen to him? Him can't speak for himself. Yuh tie up him mouth, so him go talk. Well, fi him mouth fi stay so, man. A so it fi stay. Well, mi a talk bredrin because him like yuh. Yuh know what I mean? I'm more into different things. Yeah, I know. Him can speak fi himself, yuh know. But him haffi go stay over deh so and see who yuh so. No talking fi him. Him can't think seh yuh have to No, man, when mi ready, mi tek yuh out a him mouth and him talk. Mi nuh need yuh fi talk fi him. But mi nuh like how it unu just come down pon wi so and come have wi up underneath dem lockdown thing yah. Wi can't go a door, wi can't do nothing at all. Mi nuh understand. No, apart from dat though, it okay fi deh so and nuh tie up, yuh know. But yuh cook some food tonight, cause wi have food come off, yuh know. And a gun point, hold up, hold up, yuh know. So yuh really tek away? I ensure dat unu get food. Didn't I feed unu, girl? Ensure yuh nuh buy nothing yah so. Yeah, but I cook it though, cause unu can't really cook. Don't worry yuhself bout food. Because yuh see which part unu a go? Unu a go get three meals a day. No rent to pay. And no rules to obey. Yuh understand? Yuh nah do dat to wi. Cause yuh lose two good customer. Yuh know how much thousand dollar wi pay, mi bredrin spend when wi get pay? Last fortnight wi come look on Shelly Bar. Yuh drink till almost drunk, and yuh forgot. Mi tell yuh seh after dis a done, mi go gi yuh a money fi di 3 day dem and di food wi eat, wi buy back dat. A just fi di boss nuh pay wi. Wi nuh beg tings from people, boss come check yuh fi 1 pound a flour and tin mackerel, and yuh react a certain way. Yuh hurt di man feelings. Yuh know what I mean? So it's alright then. If wi cyaan get di 1 pound a flour from yuh, wi spend some money wid yuh. Might as well come chill out pon di weekend then. So, I owe yuh some a di, fi di food weh wi eat. So weh yuh a gwaan so like a one big deal? Wi never shoot unu, unu. Wi coulda tie unu up, yuh know. Mek yuh walk up and down inna house freely, mek yuh go bathe. Yuh know what I mean? And all these things. But everything good though. Yuh waan run. Yuh waan rest yah, man. 'Cause mi nuh have too much long talking tonight still. But man, everything good, man. Risha? Hello? Hello? Wah gwaan, girl? Weh yuh deh? Down mi yard. Yuh know wah? Mi a come circle yuh right now, right now. Mi outa road a come down. Girl, when yuh come mi yard, yuh know seh a curfew time, yuh know. Mi nuh response. Mi a come look fi yuh right now. Mi a walk a come. Alright then, do weh yuh do. Yeah. So mek sure yuh come out. Yeah. Alright. Is wah happen? Wah happen? Yo, weh yuh a go? Don't move. Who unu? Gi mi dis, man. Yo, yuh see if I see dat face yah again. Anyway, yuh see dat face yah, mek sure seh yuh nuh know dat face yah, yuh hear? Yuh hear mi tell yuh? Mi friend like yuh too. So anybody mi hear seh yuh tell seh wi, yuh see wi, and wi tek yuh phone from yuh, yuh wi hear bout it. And yuh mother wi hear bout it too, yuh hear? Yuh hear dat? Run off. No, hello, oi, oi, oi. So yuh a go. Go so. Yuh want? Yuh can get girls. Yo, yuh haffi respect di stripe. Yuh catch dem wid all drugs. Yuh catch dem wid any likkle ting weh yuh know seh illegal fi di law. I coulda even one knife. Yuh carry dem go a Greenville and yuh dat. A money mi a talk bout, money making, yuh a talk bout gyal. Yuh a talk bout money. Yuh think money can breed? Mek mi teach yuh something. Money easy fi come. Yuh see girls nowadays, it a good, that's why mi go inna di force. 'Cause my cousin gi mi di link and mi come inna, a so mi come inna di force, yuh know, 'cause yuh see mi, I was a thief back then. And yuh see wah inna mi blood cyaan come out. So even if, yuh haffi understand, getting a girl is hard for me when I was a thief. Now I'm a police, di stripe. Yuh go down pon dem, and when yuh nuh see dem wid nothing, yuh just put a gun pon dem and seh, "Mama, come, yuh a go a prison." Right yah now, mi have one pon pin down. 50 kilo mi catch him wid. Weh yuh a seh? Weh him deh? Mi leggo dat man. Dat one deh a fi mi. Not even corporal nuh see when time mi push her out. But yuh a madman. Madman is J Post, yuh nuh have no sense. Wid wah? Yuh nuh have no sense. Mi nuh understand. Weh yuh fi leggo a di rum and yuh belly. Yuh a leggo drugs. How much money wi can mek offa dat pon di beach? Wi can rich outta dat. Bwoy, mi nuh know wah fi tell yuh seh, but dat richness deh haffi go weh today. Because mi done put her out. And mi cyaan carry her back in. So all she haffi do a carry wah she promise mi. Yuh see, if she nuh carry wah she promise mi, then yuh can tek charge. So, a wah she coulda promise yuh so over money? Di fruit. Which fruit? Di one that Adam refuse. But yuh nuh madman, J Post? God provide it, mi a tek it. But Jesus Christ, a di wrong partner mi get. Yuh nuh madman, man? Mi glad yuh know seh a di wrong partner yuh get. Yuh seh it out a yuh mouth, yuh know. Yuh see when mi a go pon a mission deh, a go a Greenville Hotel, don't come wid mi. J Post, God know, mi never know seh a so yuh stay. God know. But alright, come on. Wah, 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 miss? Wah happen? Di two wanted man dem. Dem tek out mi phone. Who? Di two wanted man dem. Which wanted man? Dem come pon TV, Jay. And nuff a dem deh pon it. Which one? One a dem, dem have red hair, dem have big belly, and one a dem, dem. Di one deh sound like a red boot. Him face look ugly, man. Him favour like. A mi fi tell yuh bout dem man deh. So dem round deh so. When dem, no, no, don't pull mi, don't pull mi. I'm an officer. Respect the stripe. What yuh saying now? Down deh so. Look, come on, squad it. Weh yuh a go? Call 911. If yuh waan live, yuh run wid wi. Mama, weh yuh a do? Come yah so. No, yuh fi go out deh, no, yuh a police. Police nuh? Hold it yah. Watch yah. Anybody come, yuh shoot. Gwaan. Watch yah. Squad it. Yeah. Oh, hold on, sir. Weh seh road clear. Clear, clear, clear as crystal. Alright, thank you. Alright. J-Post. Come, gi mi back dat. J-Post. A who yuh just call? No, man, mi just call somebody. Yuh wah? A lunch time now, yuh know. Mi and Corporal a go tek lunch. So yuh wah yuh a go do? Yuh a go down a station, lodge a report, and tell, nuh tell Soup seh yuh see wi. Just lodge a report and seh dem man deh rob unu. So yuh a go go down deh so, and mi go deh so? Yeah. Mi a go buy egg and bread, and mi a go buy Milo. Yeah. Yuh a go down deh so go buy Milo, and mi go buy egg and bread. Memba seh Mummy seh wi fi go a shop together. Listen mi, a mi yuh big sister, so yuh a go do weh mi tell yuh fi do, and yuh nah go roll mi. And whatever yuh waan fi go, go tell Mommy, yuh go and go tell her. Hey, likkle bwoy. Come yah. A who send yuh go a shop? Mi mother. Yuh mother send yuh go a shop, and yuh know seh yuh nuh send yuh go a shop like inna these times. So just mi want di money I do yuh. Thiefing bwoy, do what? Thief, thief, yuh rob mi. It's alright, mi get yuh fi road. Yo. Forward nuh, man, weh yuh deh? Remember seh wi have a lot something fi deal wid now. Alright, hurry up, man, hurry up. Forward. Alright. Tek out weh inna yuh pocket. Hurry up, hurry up. Come nuh, man. Come nuh, man. Next pocket, next pocket, next pocket. Hurry up nuh, man. Next. Come, tek off this one. Tek off this one. Run, man, run. Run! Yo, mek wi stop yah so, man. Mi tired. Him a something yah weh mi do every day while yuh deh pon beach. A look white girl. Yuh see fi mi friend? A that's how yuh get replaced from up deh, yuh know. A up deh she gone, gone try find a white man. So a yuh mek mi get replaced? Mi nuh like di location, mi nuh like di work a dem a place yah. Mi like deh pon di beach round di tourist dem when mi get mi tip. See dem, mi a get white shoes. Mi nuh like work inna dem yah area yah. Yuh lucky, yuh get boot. Mi one pair a shoes weh mi did have. When mi hear shot, bye bye! Mi jump inna di jeans, see deh. Soup has mi haffi wear. Mi cyaan even mek Soup see mi inna it. Cause yuh see Soup, every day Soup come in, Soup siddung and write. And him send man go out inna di bad man area dem go. Yuh know di next thing weh mi a do, Soup? A go and call him and tell him seh man deh a him wife doorway. Wi deh yah so already, man. So how hustling go? Cause when mi deh pon di beach, yuh know, Mi can hustle tourist now. Dem man deh weh walk and sell pon di beach, mi tek weh dem have and sell it back to di tourist. A so mi mek my money and mi can get mi tip and so. So, how hustling go right inna fi yuh area yah so? Well, this is di ghetto, yuh know. All mi do, wi get two slice a bread round yah so and rum, and just slice some gunshot, because mi a tell yuh seh, yuh see, round yah so every day shot fire. So a yuh belly yuh a live fah? Well, mi nuh have nothing fi do inna di force. Alright, hear wah. Mi a show yuh how hustling go. Mi a show yuh my way, how mek money. Hold it! Hold on! Hey, boy! Yo, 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 yo. Weh yuh a run fah? Weh yuh a run fah? Weh yuh a run fah? Stand up. Brother, don't touch mi pocket, brother. Who a stand up yah so? A wah happen to yuh? Officer, officer, a police yuh a deal with, yuh know. A wah happen to yuh? Weh yuh have pon yuh? Yuh haffi kill mi, officer, 'cause mi nuh have nothing weh illegal. Boss, yuh know seh yuh daughter mi go lick, boss. Weh yuh seh? Boss, daughter mi go check. Hold this yah. Boss, yuh daughter mi go check, yuh know. Hold it, just hold it. Boss, yuh want mi cranky show yuh, boss? Alright, no, crank up it. Pass it gi mi now, 'cause no bullet nuh in deh. A jail yuh a go. Weh, weh? Daughter. Mi daughter mi go check. Jail yuh a go right now. Right. Yo, it's a first day pon di job and wi solve a case. Yeah man, a so it go, man. But hear how wi a go do now. Wi a link di parents and wi a use di picture deh fi blackmail dem and collect a piece a money offa dem and leggo di youth. AJ! That sound like it's a plan, because guess what, mi tired of this. Yo, miss, stop this. Weh yuh a go wid di belt? No man, a mi belt weh mi have pon mi waist. Nuh haffi fret, man. Yuh nuh have nothing to worry bout. Mi just hear yuh a call a likkle pickney name. A only hope a nuh one likkle pickney yuh a beat wid a belt deh, yuh know. Because listen mi now, no. One time when mi did young, yuh know, my mother used to gi mi some lick, all fi nyam piece a bulla outta di drawer, yuh know. And mi have a par same way, yuh know. That's why mi go inna di force, because yuh see unu mothers now, weh a beat unu pickney because a man and because a stress unu a tek it out pon di likkle pickney dem. Mi a tell yuh di truth. Di law pass fi lock unu up and unu mind shoot unu a unu foot fi all di pain and suffering unu a mek di pickney dem go through. Mi nah lick my youth still, yuh know. A my belt, as weh mi tell yuh before. Mi nah lick my pickney. Mi go through too much pain and something fi a batter bruise my baby, yuh understand? Belt weh mi have round mi waist. Nah lick him, man. Just a call him, 'cause mi cyaan find him. Mi nuh fi look fi him? Mi nah tell yuh seh nuh look fi yuh youth, yuh know. But mi just a warn yuh. If I get a complaint seh a mother a beat dem youth today, today yah, and when a nuh yuh, mi a come fi yuh. Tek time gwaan. And hurry up too, 'cause memba seh a lockdown. Yuh stand up deh? Yuh a walk like tick tock. Alright, yuh know. My pickney, when mi put it on him, put it back pon mi, a gwine kill him wid lick when mi hold him. So weh yuh seh now? Hear wah, mi have some business fi go deal wid, yuh know. Mi have a one girl fi and some money fi go pick up, so. Mi man go chop. So wi a go link up back later. Mi a go up a top go get some rum, 'cause yuh know seh mi love my rum and a pure bad man round yah so. Mi tell yuh fi love out di rum ting deh, yuh nah hear, yuh know. If a never dat di rum dem unu work round yah so, yuh see a pure bad man deh yah so. Look who more, man. AJ! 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 Anytime mi hold AJ, anytime mi hold, call somebody. Hello, Keisha. Wah happen? Yuh know seh mi send di two pickney dem go shop, and di two pickney dem lost di money. Mi see a just gi likkle gyal some lick, him run gone. And AJ him gone too, yuh know. Mi cyaan find AJ, yuh know. But yuh see when mi find him, mi a murder him, yuh know. Alright then, if yuh see him, yuh mek mi know. Alright then, just gi mi a call. Alright, thanks. AJ! Come here, mi nah beat yuh. Mi nah come, yuh a go beat mi. AJ, come here. AJ! Hey boy, come here. Hey boy, come here. Hey boy, come here. Daddy! Come here. AJ! Auntie Candy, Auntie Candy. Wah yuh a do? AJ, wah yuh a do? Mommy waan beat mi. Wah yuh waan beat yuh for? Come here. Next time yuh call mi from outside, man. Yuh cyaan run come inna danger like dat. AJ, a wah happen yah so? A come dem come in pon mi, yuh know. Yuh have gun? Wah yuh mean mi have gun? Mi a go stand mek people kill mi? As wah mi tell yuh before, a come dem come in pon mi fi rob mi. And dem come tell mi bout dem come fi lockdown. Lockdown? Seh dem hungry? My girl, gi mi a call. Cause mi need fi call di police dem. A time fi dem come now. Deh light out, dem shoulda deh already. Yuh know seh mi phone dead though, Candy. Unless yuh want mi go fi mi next phone carry come gi yuh. Yeah man, go fi it. Cause mi need fi mek a call. Mi need di police dem fi come right now. Alright then. AJ, come. AJ, yuh know seh mi cyaan believe seh unu really lost di money. Yuh see how di ting set between di whole a wi and unu father nah mind unu, AJ. Yuh haffi just understand seh mi haffi go through yuh fi mek a likkle money fi unu eat a likkle food. Yuh understand mi? Answer mi, man. Yes. Alright, so mi waan when time mi gi unu a likkle money fi go shop, unu mek sure seh it secure. Just give back di ting dem, man, and free up di ting. Yuh know what I mean? Free up di lock dem. And nothing nuh gwaan. We just gwaan build like nothing nuh gwaan. Yuh know what I mean? Because at least if di ting gwaan, we just cook some food and ting. But today last day, tomorrow nuh free again. So tomorrow should be a day fi yuh a get money. Because wi a get money tomorrow, so wi coulda come check yuh da piece a money same way. Mi cyaan put my confidence inna unu, fi trust unu. Mi done lose my confidence outta unu and it break till it cyaan break no more. No more confidence nuh deh deh. Yuh understand? When mi come gi yuh back gun now, mi nuh know wah unu up to. Mi cyaan mek yuh go pon ends wid my life like dat. No. Oh, yuh forgot mi? My girl, memba seh mi ketch yuh wid 50K a coke, yuh know. Yuh haffi come check mi, man. Come over Greenfield Hotel. Yeah, man, come. Tek man fi idiot. A who? A yuh dis? Hello. My girl, yuh ask mi which part mi deh. Mi deh over Gulf Post. Wah happen to yuh, man? Yeah. A wah yuh up to? Ask, mi seh Greenville, yuh a come Greenfield, yuh a come tell mi. So wah yuh call mi over yah inna di bush fah? Memba seh mi ketch yuh wid 50K, yuh know. No, a 10 pound. Well, anything yuh can call it, mi can seh a 50, and mi right inna di book, a nuh yuh. So if yuh waan fi go a prison right now, mash up di deal and yuh see wah happen. Well, anyway, wi cyaan do nothing right now, cause a my time, my month. And sit up and get up! Get up off mi foot! Di last girl sit down pon my gun. No shot nah fire out a it. Get up. What happen to yuh? Go home. And yuh what? Next month, di 5. Di deal is on. Candy, see phone yah, mek it call. Yeah, man. Thank you. But no service nuh inna mi room, so mi haffi go inna di living room go mek di call. Yuh understand? Oh, alright. Mi want yuh siddung deh so. Gi eye pon dem two yah fi mi. Alright. Any move dem mek. A matter of fact, yuh see any likkle move dem mek, shoot dem. Mi cyaan use it, Candy. Yuh nuh know fi use it? No, so a gwaan wid it, mi watch dem. All di same, mi nuh want yuh pull di trigger and shoot yuhself. So guess what? Stay right deh so. Gi mi a call, holla fi mi, loud. Yeah, yuh know mi call yuh. Any move dem mek, wah mi seh? Any move. Okay, alright, good. Brownie, yuh know mi fi a long time, so wi nuh worry. A normal work, a next to yuh yard wi build di house. Enough time when wi get pay, wi send di money come gi yuh fi yuh and yuh pickney. Yuh know what I mean? So wah yuh do now? Go talk to Candy, mek Candy realize some sense in it. Because wi spend enough money inna bar too. Yuh know what I mean? And if wi get lock up and wi deh behind bar, a one phone call, yuh know it go. So gwaan go talk to her. But dis a phone yah a ring and dem a police station yah and a big, pure big, busy, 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 busy signal mi a get. Phone just a ring and mi nah get no answer. Wah happen to dem a police yah? Wah yuh a do round yah so? Mi nuh tell yuh fi watch him and dem? Mi know mi fi watch dem, yuh know, Candy, but a good youth dem, yuh know. Memba yuh know dem and mi know dem, yuh know. But seh a regular dem come support di bar, yuh know, and dem help mi wid di youth dem, yuh know. So yuh haffi understand still, yuh know, yuh see it. Good youth dem, regardless. A people who know yuh, a dem wi kill yuh. People who yuh know wi kill yuh faster. Yuh seh dis too big on yuh. Hold on. Hold dis up. Wah yuh a do, boss? Wah yuh a do wid dem a sitten yah? Eh? Wah yuh a do wid it? Eh? Two woman inna one house. Wah yuh a do wid dem a? A money wi come for still, yuh know. So weh yuh deh? Come man, a bar money mi come for. Yo, watch that one. Yuh well go, man. I come lock down. Yuh dry now, man. Watch it. No, man, free, man. Yeah, boss, yeah. Yo, they have money. Hurry up, man. Hurry up now. Hurry up now. No, sir. Uh-uh. What kind of part? But yuh nuh normal. A wah a gwaan yah so? Eh? What kind of a trafficking yuh a do? But yuh big on wi, man. Why mi nuh know mi so salt? Eh? A how much gunman deh a Jamaica? Worry yuhself, man. A government cause dat. Think mi did waan turn gunman? Eh? So hold on. So now two mi a see youth dem, eh? But anyways, a nuh dat mi come bout. Yo, weh money deh? Gi mi money. Mi nuh have no bag a money, yuh know. A JPS money mi have. Yo, nuh bother wid di bag a chatting, man. Yo, gi mi money now. Hold on, hold on, hold on, hold on. Open di back drawer. Gi mi card. Weh pin? Write down yuh pin. Come, go on, go on. Hold on, hold on. Yo, Browning, a bad man, yuh know. Brown girl like a yuh man, if deh a man foot, yuh know. But mi see yuh have two pickney a yuh foot. Although mi cyaan mind no pickney. Likkle bwoy, wah yuh a do pon di road? Mommy lef mi up a yard and mi a look fi him. Weh yuh live? Round so, but mi a go check down a Auntie Candy if him deh down deh. A curfew, yuh nuh suppose deh pon di road. Come mi carry down, come. Yes, Squaddy. Yeah man, mi done do weh mi need do. A likkle bwoy, one likkle bwoy a seh him lost and him cyaan find him mother. Too much careless mumma deh bout, man. Mi a come. Man, carry mi round. Yuh know weh Candy live? Yeah man, mi know weh Candy deh. Alright, alright. Meet mi round deh so. Alright, mi a come. Yeah man, stay down deh, nuh move. Gwaan man, nuh move. Candy! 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 Go in, go in, go in. Come in, man, come in. I'm shut the door. Yuh! If yuh know weh yuh do, yuh give up, yuh give up yuhself. Bwoy, lap chat and stop chat wid mi. How yuh a do? Yuh a call police, bwoy. Chat, yuh nuh hear? Alright. A get one out a mi Glock. Alright. So? Yes, boss. Yeah. Gunshot a fire, Soup. Bwoy, da woman a nuh normal, yuh know, bredda. Mi a tell yuh seh, yo, a bare man mi see have round deh so lock up inna room. But mi raatid. No man, a genocide haffi gwaan inna dis ya, man, cau yuh come inna di place ya now. Mi cyaan lef yuh alive, mi boss. Cyaan lef yuh. Cyaan lef yuh alive either. Wi nuh lef people behind, yuh know. Wi nuh lef evidence. Yuh nuh hear bout wi? Hmm? Nuh bother kill dem. Yeah, mi a tell yuh seh, shut up. Shut up. Shut up. Yuh hear dat? Yuh hear mi? Listen to mi now. Mi nuh want yuh kill dem. Mi have one likkle piece a money round deh so weh mi have put down, cause mi woulda hungry, so mi nuh want give up. Oh, yuh so lie. Yuh nuh tell mi seh yuh nuh have no money round deh. Eh? Hear wah? Yo. Follow him. Look a bwoy, don't look pon mi. Yo, weh yuh seh money deh? Inna barrel over deh so. It down inna barrel. Oh, yuh know seh mi forgot. It inna di drawer over deh so, inna di dresser drawer. What about, play, play, shoot down, shoot down. Over dat drawer deh, deh. Okay. Breathe. Yo, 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 yo. Breathe. Kill mi, sir. Kill mi. Nuh kill mi. Nuh kill mi. Kill mi. Yo, Magister, Magister. Yo, look, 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 look. Bwoy, a tek too long ting. Yo, get up, get up. Hold on, get up, get up. Go so. Go so now, man. Bwoy, go so now. Go so. Shh. Bredda, go so now. Bwoy. Yo, yo, wah really a gwaan a so? Wah really a gwaan a so? Wah really a gwaan a so? Mi need explanation right now. Officer, a him a thief. Him a criminal. A da one deh save wi. Somebody a go dead inna tonight, yuh know. Man, a yuh. Freeze, bwoy! Wah yuh a do? Wah yuh a do, bwoy? Wah yuh a do? Tek, hold on, yuh big and fat. What, yuh nuh tek mi one foot, put it on the ground. J-Post, let mi deal wid di bwoy. Let mi deal wid him. Yeah, squad a police? No, man, a one a di good one dat. Him good, man. Come here. Tall man. Watch out, di one a chain up. Di one a chain up. General, good man, di general. Go down deh so. Go down deh so. Backside! Yuh know who dem? Di most wanted man, and now mi turn commissioner. A wah yuh a seh? Don't worry yuh head, yuh turn soup. Tek him up. Tek him up. Walk di beach again. Get up, bwoy. It's a lockdown here, yuh know. A history, yuh know. Yuh see it? But di amount a things dem weh wi go through still, yuh know, it could never be normal. But anyway, yuh see all a weh wi go through, mek wi forget bout dat. Because at di end a di day, dat deh man deh save wi over yah so, yuh know. See him deh? A him save wi. Tall man, yuh know seh mi appreciate a weh yuh do fi wi though. A yuh save wi life. All a my life of bartending, none a dem deh story deh nuh epic like dis a story yah weh happen inna dis a lockdown ting. Yuh understand? God know. But wi glad mi get over it still. So come, mek wi just end it in a right way. Nuh worry yuhself, man. Wi can cook up, wi put on a pot. I can cook some food fi unu. And wi just drink some liquor and hold a vibe. Yeah, man, drink weh unu waan drink, yuh know. So, get di liquor dem. Can watch yah now. Yuh know seh mi wi come beg yuh all di tin mackerel and di pound a flour. And nothing never intention did fi even seh come lock down di place, yuh know. But she mek mi feel all a way, hurt mi feelings all a day deh too, yuh know. But watch yah now. Woman seh, mi see all di bwoy a try fi all tek all a likkle money weh seh fi light bill. Yuh just haffi show him how gunman skill. Yeah, man. Mi like yuh still, mama. Yuh mean, wi can go out fi a date anytime yuh ready. Just call mi number. Who is it? A mi, man, a J-Post. Come inside, the door is open. Yeah. Yuh know seh a yuh mi come fi link. Just book di bwoy dem. Yuh see wah gwaan a while ago? It was not normal. Dem man deh a old murderer, old thief. So when mi frighten fi come yah come see dem. Cause mi nuh expect fi come see dem, dem man deh yah so. Well, mi haffi give thanks to my friend. He is a hero. Big up mi general. He is a hero. But as a bredrin still, a it mi come for. Weh yuh come from, mi boss? Di tool, a it mi come from. Mi cyaan lef yuh wid it. Sorry, mi boss. Yuh done know a it wi use and protect di people, man. Yuh know weh mi waan it for now? Yuh will soon know. So anyway, still, wah I dem a plan fi do? Yuh know seh wi a plan fi keep on party likkle more, but no rum nuh deh yah. But wi a go get rum later, man, so yuh can come back. Oh, yuh a get rum later? Yes, man. Mi a come back. Fi mi bad bwoy, Remedy. Yeah, man. Alright. But if yuh a go keep party, a tek in crowd, and inna lockdown time, yuh haffi careful a who di people dem weh yuh tek in. Squaddy, Squaddy, Squaddy. Wi nuh business bout dat. Yuh see when Bro God let go di big party dem, a it spread it. So yuh see dis a party yah, a just who deh yah so. A di criminal, weh di party dem a let in di criminal dem, a dat mi a talk bout. Criminal all inna church. Mi nuh know weh yuh a talk bout. J-Post dem a criminal, a different. Alright, but burn it down. Alright, alright, Rasta. Remember seh mi owe yuh a ting, yuh know, J-Post. Remember, yuh know. Big up yuhself, yuh know, Squaddy. A nuh flask mi want dis time, yuh know. Buckle yuh a beat, Jana. Buckle. Tell bout di rum ting deh, yuh know. General, yeah. A rum shall kill I. Yeah, love rum, yuh see. What do you want to eat, honey? I'm gonna eat some crushed ice, some curry shrimp, babes. Alright, don't seh 40. Mi a go look bout it fi yuh. So Fire, so wah wi a go do inna di morning? Well, right now, lockdown, now a reopening. Wi nah do no work until wi get some money. Yuh know wah mi mean? After wi nuh idiot. So, that's why a go and brace and see wah a gwaan. Wi have di tool dem, yuh know, but wi nah move like a wi a di fool dem. So, if no money nuh run, wi just nah do no work. Wi just deh a go and build so till money come and wi all tek holiday too. Still inna Fire. Wi fi measure up every work, yuh know, cause di amount a work weh wi do, yuh know. And to di way him a deal wid wi, yuh know, wi a mek sure him pay wi fi every inch weh wi work fah, yuh know. Da lockdown yah, it's a lockdown go down inna history book. Yeah, all di police weh come inna di place, him fussy, yuh know. Lucky, him lucky seh Rum Head one save him, yuh know. Bossy, wah a gwaan? No, Bossy, wi nuh start do no work, yuh know, cau hear wah now. Wi do so much work fi yuh and see yuh just turn yuh back pon wi pon di weekend and gi wi no money, Bossy, and so much work weh wi do fi yuh. So mi nuh think yuh shoulda come talk bout seh, yo, wi fi do no work. Mi think yuh a tell wi seh some money fi reach wi inna di day yah. Mi talk to him deh. Yo, Fire waan gi yuh a chat. Yo, mi waan yuh understand seh, yuh know, wi a di builder of Jamaica, yuh know. And wi a get underpay, wi still a work same way. Yuh know wah I mean? No matter how far di steel raise, di cement raise, wi money still nah go up. Yuh know wah I mean? And every day wi a work and a build a place, Daddy. Yuh nuh know seh lockdown a come down. A di man dem weh unu vote fi lock down di country, yuh know. So unu fi ensure seh people weh a work fi unu get money, Daddy. Yuh see all di labourer dem, mi nuh know how dem survive it. Yuh know wah I mean? Cause if mi a mason, mi fi bredrin a seh a mason said way. Yuh know wah I mean? Wah yuh think bout di man dem weh a get lesser money, Daddy? Unu fi know unu a do, yuh know. A unu mek di country vile, yuh know. Dis a mood, yuh nuh know di mood weh mi inna dis morning. After, yo, a just one ting, a just through di weekend work over a different way get some food fi eat. Man tell yuh, woulda dead fi hungry by now. Yuh know wah I mean? So, unu fi know wah unu a do. Yuh up yuh yard. Yuh see, if anybody seh how yuh live, wi find yuh yard. Yuh know wah I mean? And mi know seh yuh have a big dog dem, wi kill couple a di dog dem and come inna yuh house. Come eat food, cause lobster and dem something down up on di yard and dem, wi nuh eat dem something deh, but food dat did deh. Know wah unu a do, man. Yo, talk to some man, cause mi nuh too inna long talking inna di morning yah, yuh know. Chinat even know, yuh know. Ah, Bossy, mi glad weh yuh hear weh mi a seh. Wah colour car? Fire, him seh him a line up it wid him secretary fi deal wid it a now. Yeah man, quick o'clock, Bossy, quick o'clock. Wi deh yah a wait. Quick o'clock. Wi deh yah a wait. Wi deh yah a wait. Alright. Mama call mi seh she a forward down, yuh know, today. Come like yuh days inna di week nicer than yuh weekend, man. She pregnant again. So rough, but yuh know, a dat yuh deh fah. Just mek some youth come a road, yuh know wah I mean? So, a next one. A next one deh pon di way, so. A more life, yuh know how it go. Anyway, wi a work still, so anything possible, youth, anything. Fourth youth now, yuh know wah I mean? So. Yeah, watch it, it sound like a him a call, yuh know. Check out di man. Bwoy, Fire, come like di boss real, yuh know. Two him gi wi, yuh know, one fi yuh and one fi mi, yuh know. Long time him fi a do dis ting, yuh know, Fire. Long time him haffi tek wi fi some idiot, yuh see mi? Fire. A weh dis a Bossy a tek wi fah? Labourer money dis him send come gi wi, yuh know. Dis a nuh trade man money. Call Mark, see wah gwaan. Him a deal wid, man. One, a mi good a mistake him mek, man. Nah, man, dis a more than mistake. A labourer money, dis a one day money then. Him nuh pay wi fi wi whole a weh him work fah. Call, call, call now, yuh remember seh. Bossy, wah a gwaan? No, everything nuh good, yuh know. Yuh cyaan gi chain man money, labourer payment, G. Wah dis? Yo, talk to Fire right now, yeah, man. Burn it down. Yeah, yeah, weh yuh seh a gwaan now? Oh, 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 oh. Alright, wah wi a go do still? Alright, if a so yuh seh, yuh know, memba seh a yuh place yuh work pon, Daddy. Yuh know wah I mean? Wah yuh fi do now? Mi tell yuh wah yuh fi do. Yuh see, same somebody drop off a piece a money a while ago, mek him drop off di said package fi di labourer dem too, and then yuh formalize di rest a di money by tomorrow or di next day, cause mi know seh through di rush a di open up back inna di morning, yuh know, everything nuh formulate, but hear mi a seh now, yuh haffi start plan di ting ahead. Ah, yeah man, just do wah yuh a do. Yeah. If wi get di money in time, wi do some work today. If money nuh come in time, yuh know, somebody just carry di money a go, mi a go buy some food and just chill out. So mek it, if it come in time, mi can pay labourer dem, cause a nuh we alone, and labourer dem fi get fi dem money this morning too. Yuh know what I mean? Ah. Yuh hear mi, Bossy? Mi want yuh get this inna yuh head, yuh know. Di work run as how yuh money run. And di work done as how yuh money run. So yuh see, if yuh nuh pay no money, Bossy, nobody feel like seh yuh a go a man a work, work and nah get no pay, yuh know. So yuh just do it fi yuhself and mek we get our thing. Now, weh yuh serve out deh now? Yeah, man, everything good. Cut him off a yuh phone, cause him done think bad. Be a chat him deh pon, yuh know. Alright. Weh mi a seh, weh we go deh now? Well, mi haffi put down a piece a food till my woman come down, yuh know. One thing seh fi do, yuh know, Daddy. We go check Candy. Yeah, mi just a go tell yuh, yeah, man, and she will be deal with can squeeze her a likkle thing, she can buy back to rum put inna her shop, yuh know, and go. So. So wah gwaan, Candy? Weh yuh a deal wid? Check mi come fi check yuh still, yuh know. But mi nuh even come fi hitch too long, yuh know. Cause Fire seh mi fi gi yuh a thing, yuh see mi? So him come gi yuh, and cause likkle more, we a come shell down di bar likkle more, yuh see mi? So fi tell yuh seh later we a come shell down di bar, yuh hear? So just stock up di bar wid dat, yuh hear? Alright, thanks. Yeah, bless up yuhself. Yes, glory be to the Most High, give thanks to life. Yeah, man. I wanna break dem chains. Yuh know what I mean? So yuh see wid di chains dem, but dem chains a crissier than di one weh slavery go through, yuh know what I mean? But we waan break it. Cause it deh yah now, yuh know. If yuh from Jamaica, yuh out inna di world, dat chain a still deh round we. Yuh know what I mean? Even round yuh voice, dem nuh waan yuh seh things weh nuh so nice. But anyway, mek it tan deh so. So now. Alright. So di movie yuh just watch a while ago, a Lockdown. It's the finale. Yuh know what I mean? I hope it makes some sense in the end, cause we stay true to the words that we say, yuh know what I mean? Violence is not really necessary. And sometimes life push yuh to it, yuh know what I mean? But still, try not to do it. Try to be more compassionate pon di situation of each other. Yuh know what I mean? Because some a di time we fight fi have things inna life, and when we have it, and next one just think seh it come by accident or overnight. Yuh know what I mean? So, nuh hurt each other, because a nuh we mek di situation weh we deh inna dat way yah. Yuh know what I mean? It's just the way life is and the way it was designed. Yuh know what I mean? So they teach you one thing, but the reality is the next thing. Yuh know what I mean? So, where reality is concerned, lot a things a gwaan weh nuh fi gwaan, and we cyaan talk bout it because we nuh need fi read. Read between the lines dem, yuh know what I mean? Try fi see between the blinds dem, yuh know what I mean? Because there's a lot of things going on, but my people, be strong, yuh know what I mean? Yeah. And as we try to entertain and try fi keep ourselves safe in this world that's not so safe, yuh know what I mean? But big up to all a di supporter dem, big up to all a my fans dem, yuh know what I mean? Yeah, big up to di members dem, yuh know what I mean? Big up to di producer dem, yuh know what I mean? Radio Vibes, Antoinette, Jules, and overall settings, yuh know what I mean? And we have a few potential producers on the list now that we're trying to make some arrangement to facilitate. We have a new producer now, we're gonna start a film for her soon. But as we go along, you will hear about it, yuh know what I mean? So we're in casting now and trying to cast properly. So we try to cast away from the virus, yuh know what I mean, that's taking over. So pray for us, yuh know what I mean, because our life is risky. It's risky, yuh know what I mean? Yeah, we take what it take fi do what we do, yuh know. So now we are more than just actors and writers. We are actually warriors trying to fight to survive, you know what I mean? And try to survive, and not only that, entertain my fans and my family and my friends worldwide. So big up unuself, man, and help us to go 100K. We're on the road to 100K. You know what I say? We're on the road to 100K. We nuh deh far from it, you know what I mean? So just do yuh thing. Call yuh family, call yuh friends, tell yuh cousin seh, "Yo, subscribe, man." And if yuh watch the movie and like it, subscribe. You know what I mean? Please do subscribe because it's necessary, you know what I mean, to forward what we a do. You know what I mean? Yuh deh weh watch it, yuh subscribe yet? Go and subscribe now, man. See yuh like the movie, subscribe. Just click the button and the notification. You know what I mean? Subscribe now. Watch it, yuh a watch it? Yo, yuh, mi a talk to yuh, yuh know. But subscribe now. You know what I mean? Hit the subscription, the notification bell. Hit the notification bell. You know what I mean? Burn it down to the ground. Thank you guys for watching. It's always a pleasure to create this wonderful content for you guys. And remember, big up unuself. Big up to all the official members. And if you're not a member, sign up right now for official membership, just to support the movement. And if you can't sign up from where you are, tell somebody that live in the state or live in Canada or England to sign up to Richard Brown Films official membership. All right, we want to big up a few people before we head out. All right, so big up to Jules, big up to Antoinette, big up to Elaine, as always. Big up to Damien, one of our long-time subscriber, and big up to the Bully team. They're always supporting what we do. They love the content and they show support by providing us with some Richard Brown shirt and also some Bully shirt. So head over to Bully on Instagram and also Austria Records and follow them and see what they're doing and support their movement. Thank you to everybody that keep on sharing up the content all over on social media, on your WhatsApp, on your Facebook, on your Instagram. We appreciate it. That's how the movement is going to grow. We're almost at 100,000 subscribers. And remember, share up the content so we can reach there fast. Yeah, man, so look out for the next movie that we're going to post. We're working on some brand new content. Big up to all the sponsors. Big up to all the persons who are producing movie with us. Big up unuself. We have some great content coming for you guys. All right? So big up unuself. Continue to support what we do and follow and subscribe all to all the channels that we have. Richard Brown Films, Jamie Wood over there, Richard Brown Films BTS. That's all the channel that is providing some wonderful content for you guys. So big up unuself, continue to support. Yes, now we're at the home of the suspect who been catfishing Gerald. Now Gerald, you know Gerald, you see him in the program, thought he's talking to a big, sexy, big woman over 45. You know what I mean? 'Cause Gerald is 70, going to older. All right, so different from that though. So now we're at the location. Papa is on the next side checking out a next lead. So I'm gonna find the catfisher here, but there is two participants that's been doing it, you know, because you have one over there and one over here. So mi deh pon this case here. So mi do the research and mi ping the address and the telephone number to this location. So I'm near to it. I'm near to it. Hello. Come outside. Yes, come. You know my face? I'm the person that do research catfish. I heard that you've been, I don't know, we can't figure it. So you must be the person. Where's your phone? Inside. Yeah, come, get the phone from him. I need to know all of the information dem and all of the things dem. And you need to talk to me and tell me why. Can I come inside the house? Yeah. You can come. Yes, it ping. It's the same thing. So, you have any reason why you been doing this catfish? What, did somebody do something to you? No. So mi never did a do no catfish. No, but it's you who use this phone a lot. Is you use the phone? Mm-hmm. But it's on it. You can see people in Jamaica, they are dishonest sometimes. She won't admit the fact, and I cannot pressure her, but stay tuned for the full episode, you know what I mean? 'Cause I'm gonna get down to it. Come, let's have a meet in the chair. I don't know why a young girl like you want mess with a 70-year-old man. Why did you look at that there? So, who are these? Why did you send him these pics? Look at these pics that I sent to him. Where you get these pics from? Who for pics is dem here? People. Oh, you make him send you a picture, man. Send him send you a lot of pictures. So how that concern you? No, I am the investigator. I need to make you realize that you're doing something wrong. You know, Sir, take your camera out of my face now. It's rough. Anyway, see you in the next episode.